Si tu moto perdió fuerza y escuchas un sonido de cascabeleo en el motor como este, es porque tienes las válvulas descalibradas. Pon atención porque te enseño a cómo medirlas correctamente. Antes de empezar, es muy importante que, con un cubo 14 milímetros, pongamos la moto en T de tiempo. Ya con la tapa abajo, vamos a usar en este caso las galgas 0.05 en admisión y la 0.06 en escape. Comenzamos pasando la galga 0.05 y si pasa muy libre, apretamos este tornillo hasta que pase tal que así. Recuerda que se hace lo mismo en escape pero con la galga 0.06. Solo por aprender a hacer estos mantenimientos evitas daños más graves a tu moto. Y por eso para los moteros que de verdad quieren cuidar su moto, hemos creado un curso donde desde cero aprenderán a hacerle todas las reparaciones y cuidados a sus motos. Comenta, lo necesito, ve al link del perfil para enviarte toda la info.